przyjmij kolegę na scenę i powiem wam, że jego rola zakończy się przed sceną. Daj piwo. Za chwilę dostaniesz płytę i dziękuję. Nie, nie, pozwolisz? Mogę? A chodź do nas, chodź do nas. Przyjacielu, jak masz na imię? Ma na imię Remigiusz, przywitajmy go serdecznie, brawami. Remigiusz, chodź tutaj do mikrofonu. Lubisz piwo, prawda? Ale nie musisz powiedzieć do mikrofonu. Lubisz piwo? Kocha! Kocha. Brawa dla Remigiusza. Teraz tak, słuchajcie. Wiemy, że to jest impreza masowa. I wiadomo, że na imprezach masowych nie można wrócić alkoholu na scenę. Nie, to poza... Ale ktoś miał pojebany plan. Ale Remigiusz go wniósł, więc brawa dla niego. I teraz tak. Każdy, ale wiecie, bo piwo to może służyć jako rekwizyt sceniczny. Ja bym chciał pokazać wam, że na scenie są artyści, artystami są też aktorzy. Dziadek Browarek był kiedyś w teatrze starym dwa razy. Raz, żeby posprzątać, drugi raz, żeby go już wyjebali. Ale dziadek się napatrzył na aktorów i pokażę wam, jak się ogrywa rekwizyt sceniczny. Dziadku Browarku, proszę pod scenę. Przywitajmy alter ego Kamila Wetarka. Dziadek Browarek! Nie masz dużo. Remigiusz, pozostań z nami. Spróbujesz zaśpiewać, jeżeli mogę cię to poprosić? Piosenka jest bardzo prosta. Ja proszę państwa, bo jesteśmy na fantastycznym festiwalu muzyki alternatywnej, chociaż my z alternatywą mamy tyle wspólnego, co ja z dobrym... A dobra, nie powiem. Okej, Remigiusz, to jest tak, że ja śpiewam jeden wers, a wy w chórkach z tobą włącznie śpiewa, powtarzacie za mną, dobra? A na sucho to jest tak, nic. Kurwa, jak na sucho? Czy może ktoś kupić piwo, ja oddam pieniądze? Oddam, naprawdę. I teraz słuchaj, wszyscy lecie do góry? Kolega nie będzie do nas, chodź. Chodź, zapraszam kolegę. Proszę wpuścić kolegę z piwem, ale wszyscy biją brawo. Uwaga. Kufel piwa dajcie mi. Kufel piwa dajcie mi. Dzień dobry, to jest Remigiusz, kolega, jak ma na imię? Irek. Irek, ja? Irek? Irek. Irek, oddaj to, bo ci to przeszkadza. Oddaj moje piwo. Irek, ty nie jesteś artystą, więc ty nie możesz trzymać, ale jesteś zaproszonym gościem. Pozwolisz, że wypiję za twoje zdrowie? Irek! Irek! No dobra, śpiewamy? Wszyscy na czerwone! Chłopaki! Kufel piwa dajcie mi! Kufel piwa dajcie mi! By zatopić troski w nim! By zatopić troski w nim! Kufel piwa dajcie mi! Kufel piwa dajcie mi! Żeby się nam chciało żyć! Żeby się nam chciało żyć! Mama mi mówiła, piwo szło! Mama mi mówiła, piwo szło! Będziesz siebie, tęgi chłop! Będziesz siebie, tęgi chłop! Mama mi mówiła, piwo szło! Będziesz siebie tęgi chłop.
podniosłeś ręce do góry i pochlaskać z nami. Ale wszyscy i zaśpiewać. Kurwy piwa dajcie mi. Kurwy piwa dajcie mi. Ja w ogóle nie słyszę. Zróbmy tak, ja odkładam mikrofon. No okej. Okay. Kufel piwa, dajcie mi! Jeszcze gotowi! Nie się do piwo, kurwa! Już nie! Już nie! Kurwa, to piwo! Tak jest! Brawo, brawo! Piwa, dajcie mi! Kufel piwa, dajcie mi! Dobra, przepraszam. By zatopić słupki. Jeszcze jedną piosenkę. Kufel piwa, dajcie mi. Wtedy. Zara, będę grać. Irek, a mogę dokończyć? Kurwa, no nie masz jakiś samolotu, Mireczku. Ale się napił, chłopie. No właśnie nie mam. Pozwól, że jak zakończymy, to będzie 2 litry wódki. Dobra, podziękujmy jeszcze raz brawami Remigiusz i Ireneusz. Panowie i panie, panie i panowie. Lat temu 20 pojechałem po raz pierwszy autostopem do Hiszpanii i kiedy skończyły się pesos, dla tych, co nie wiedzą, co znaczy pesos, to była waluta hiszpańska, przepiękna, za którą kupowało się winos, bułkos i tak dalej. Słuchajcie, przy drodze...